Wb ob nam txiv tuaj ntuv tsawb pub npua na, peb nyob teb chaws Amelikas no los peb cog tau tsawb coj pub npua na. Ces peb muab ntuv li no, lub caij no cov tsawb no no lug ces tuag taag li no na. Coj mus pub npua. A has muaj pob kws muaj lawm tab sis nyob nyob koj yuav pub ib yog cav tsawb. Ces muab txav li no ces muab coj mus tsis tsuav li os. Pov li no rau tej yav rau no tso npua noj xwb na. Wb cov tsawb ces tuag taag li no lawm. Tuag taag li no lawm lauj. Hnub no yog ib hnub tshav ntuj hauv peb lub xeev no kub na, hnub no suv heev os. Suv tab sis wb tseem hnav ob ce no tab sis mas yog hnav tau tuaj rau tim no lawm. Kuv yuav mus thaij no na, cov tsawb no lub caij no tsis txhawv lawm no, lug ces tuag taag li no lawm tab sis xyoo no yog xyoo kws tsis no heev, nws tseem ciaj thiab, nws tseem ntsawv ntsawv hauv lub plawv na. Hnub no ntawm peb no suv txug 60 pob 70 yog suv li no ces yog 70. Hauv peb lub xeev North Carolina no mas peb nyob tau xis nyob na. Wb nyob California lug lawm hab, wb ob lub tsis qab no ces wb tsis ua lawm, wb them taag ces puab yuav kom wb rov qab muab khu rau hauv tsev, hloov tej ciav dlej ciav qhauv, tej kiv cua no pauv tub si no ces puab mam rov qab xa qab tuaj rau wb no ces wb no tsis khu lawm, wb tsis rov qab mus khu lawm, ces puab tsis xa qab tuaj rau wb lawm ces wb cia li nyob nws li no xwb. Ces wb cia nyob xwb, rau tas wb them taag lawm ces wb tsis tso lawm. Koj rov qab mus loos txug 200 phav nyiaj tes coj lug khu ces yuav rov qab them hab ces wb tas kav lam, wb tsis loos lawm, wb tsis mus txais nyiaj tom npej no mas ces wb cia li nyob lawm xwb. Has li no na.